Indak itu, ah. Ah. Yang menengah, yang menengah. Bujok dah nah. Itu tu yang bilang. Yang menengah, bertanya-tanya. Tangan. Eh, kawan. Apo kah? Yang menengah. Tanya-tanya di lompang. Dek sekolah. Untuk bawa ya. Apo dah sekolah? Dek takon sekolah. Sedi kito kawan. Sedi, pandai lah sedi. Wajar lah sedi yo. Wah. Ha, apo? Ang kecek lah kadan. Ilang pitih kito tadi kawan. Barapo? Iyo agak banyak saketek ilang, eh. Tu, lah ado ang cari? Alun ado cari, lah ado litak cari, eh. Di mano ang latak nako pitih tu? Patako ambo dari siko. Ha. Tu baputa ka Ken. Ha. Tibo Ken baliak siko liak. Oh, betul. Ha, tibo di siko ko, oh, pai bali colek ka kono. Ha, baliak di siko liak. Tu taputa situ. Ilang pitih lai. Lah nak balanjo pitih tu, lah balanjo colek apo sih, Cang, ni? Ado baliak. Barapo pitih tu? Ado baliak pitih 2000. Ha. Jadi, awak ko taputa siko tak kuah. Ya. Bermanja-manja lah kito, berpose-pose, berfoto-foto. Ilang pitih no. Ancak tolong cari pitih, Wak. Beko tak tagih pitih, Wak. Cari ya. Dek mungkin ribu kai bola di kami dek, ah. Pitih merah. Pitih merah. Tapi ang Beko bagi duo. Kecek ang 2000 kan. Ndak ado 2000 dah. Ndak, godang otang namo lah. Pitih satu. Ah, oke lah. Beko, kok dapek awak bagi duo. Nah, oke lah. Lah. Ah, kamu cari sana, aku cari sini. Oke, siap. Nah, yuk. Ibu tu cari lo ka situ dah. Satu kecek dah ni, satu lah keceknyo dah. Nah, cari tu ibu tu nak borek boti seperti dah. Kodok kan juga. Tidur nyenyak kita sini. Cari pitih buat. Anu lah, konek lah, mancari pitih, tak jo basobok-sobok. Pitih ko lai banyak nak gir. Ah, pajai tu nyo lolok godang sinan tu nah. Den nyo suruah cari pitih. Ini pajai ko yo naiak tensi den ang. Lolok nyo siko ko, den lah payah mancari ang lagi lolok siko. Siko urang ni capek lah. Nah, karajo ndak? Lah payah den mansonsan somak mancari pitih tu kecek ang. Lagi lolok godang siko. Talayang awak. Bunyi lolok ketek nak gir, mamokak lah. Ndak bitu doh, awak cari lah. Ndak, capek dah cari dah sorang eh. Den ponek den citak den. Ndak, cari dah. Den ndak ka manyasal anda. Ndak, den ndak ka manyasal den. Awak cari lo, Deng. Pelah, pelah. Duduak siko, Deng. Eh. Den tingga wak ah. Deng. Pacot. Baliak-baliak, Lek. Lupo nah. Bak apo lupo? Kalau ndak salah, duo mah dicolek tu. Deh, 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 cukup panuah tu. Ah, iyo, nak mangarajo ajo, lah litak-litak dah mancari di sinan, nah. Namanya juga manusia juga gila. Iyo, manusia, manusia. Ado banyak manusia model ko lai. Pijak ni. Iyo. Iyo, Pak. Banyak lah. Simpan, simpan. 50 ah. Simpan, simpan tu. Jadi. Jan diam lah. Nah, ni awak baduo tu lah, ha. Lah. Balanjo tu. Kawan. Oi, kawan. Bro. Kalau mau duduak, wah, belajar taguah duduak. Duduak kosong, eh? Angek lagi dah, angek. Lomak tak? Baso-baso lah. Duduak dah, lai. Awak togak lah. Tu. Duduak ka lapang lah. Togak lah. Eh, lanjut oleh porsi godang. Jadi, tak, jadi boleh minum dah. Angek ko, eh? Kosong. Kosong. Wah. Duduak kosong. Lah. Ih, jan someh. Banyak lagi. Kawan awak banyak sini. Cair, cair. Dak masuk. Minum lah. Ini comel. Apa beli? Pek. Pek. Pek lah, pek lah. Apa beli? Extra Joss. Extra Joss susu lah. Samo aja lah. Samo. Sip, apa ya? Eh, lai lah. Pek ni aja. Nongko jadi susu dah. Nyo kancang lah piti nah. Iyo, kancang. Moncok baru, moncok, moncok baru kenal lah. Iyo, apolai nan perai. Cair, cair jackpot lah. Jackpot. Jackpot. Satu T. T. Satu T setiap pun. Sate tutukan. Lamo pajar ko leh, dah. Lamo tibo-tibo leh, dah. Yo. Ari angek lah. Mano manjadi? Lamo tu dah. Soba lah, no. Jalan ya. Urang mano? Nak nyoba. Nyoba bon. Jadi, jadi den, den soba, jadi basah. Mano? Ha. Tibo kan? Urang unggu ah, pun yang boli dah. Basoi. Ah, ko tibo. Punya. Oh, iya, nah. Oi, bili, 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 neh. Ini, neh. Jauah, jauah. Hello. Ko yo lobo paja ko. Pernah minum Doraemon, eh. Ndak pernah minum es. Minuman gratis ko copek dah. Sajuak. Ko duo. Sajuak. Biaso je lah, nak. Bom pila dan tajongkang, nak. Iyo, lomak minum perai ka? Lomak. Iko lai kawan bayia. Yo. Banyak iti kawan aku, ah. Toke. Banyak iti, ya. Toke. Sajuak. Toke. Toke. Awak dia lah. Nak konyang paruik ko. Copek, Bon. Apa paruik dia nak konyang ni ko dah? Baliak kalian. Yo, baliak lah. Beko lah, samo awak baliak. Jan pai bali kopi. Copek stek. Copek stek. Elok. Kawan lamo-lamo siko. Kengkong ah. Banyak ti kawan ini ah. Barek kantor ka. JP. JP barek tu. Ibo, nah. JP di jalan. Apa bini? Di mana, Pak? Ujung tu. Woi, oke lah. Kan kami boli-bolian lah, kawan. Ah, sajuak. Kali dingin. Sajuak. Gantian dingin, kungan kan. Lomak nyo perai ko dak? Tak, tapi takona dak awak, cik, eh? Ya. Siapa? Diilang tu, kawan. Indak, betul dak diilang dah. Siapa takut nyo cari pitih tu nak awak kito diilang pitih tu nyo cari tu kan. Iyo. Indak pitih nyo yang hilang dah. Ubek awak dah. Pokok awak ka sobok sinan ko. Basuki lipek 50.000. Basuki tapijak tu. Wak raso kini pitih nyo nah. Itulah tadi kan. Acak baliak awak lai lah. Iyo, beko nyo minta ka awak ko. Nyo tanyo ka awak ko. Yo, baliak lah. Baliak lah. Baliak, baliak, baliak. Cona den ado. Pitih den mano, yo? Deh, ilang pitih den pambali boreh nyo tangan ni di induak den. Kacang jet telur nah. Taman estetik. Lupa subscribe channel Kaca Project. Like, comment, and subscribe. Bye.